Nyob zoo, hnub no yog lub 4 hlis ntuj tim 23 xyoo 2011, kuv yuav coj peb mus saib kev xaiv tsa nyob rau hauv Lao Family uas yog lawv yuav los mus xaiv tsa tus board, tsib tug board thiab uas ib tus president nyob rau hauv Lao Family. Nyob rau xyoo tas los no thaum lub 11 hlis ntuj uas xyoo 2010 no lawv kuj muaj kev xaiv tsa zaum ib uas lawv ntseeg tau hais tias yog kev xaiv tsa zaum ntawd tsis ncaj ncees. Lawv kuj muab cov ballot los yog cov suab pov ntawm xyoo tas los no pov tseg, lawv hais tias qhov ntawd tsis yuav lawm los pib dua tshiab. Nim no txhua yam pib dua tshiab, tsis hais cov yuav los mus run ua cov board thiab cov uas president los yuav tau ua dua tshiab tag nrho. Yog li no, kev pov npav zaum no nws kuj txawv lawm thiab vim hais tias cov tib neeg yuav tuaj pov tau suab zaum no kuj tsawg dua lawm. Zaum tas los muaj li 4000 tawm leej, yuav luag 5000 leej cov tuaj uas cuv npe, ho muaj li 1200 tawm leej cov tuaj pov npav, tiam sis hnub no tsuas muaj li 100 leej xwb. Ntawm 100 leej no mas yog cov tswv cuab, tseem tseem cov tswv cuab uas nyob rau hauv lub koom haum Lao Family no yeej ib txwm los lawm xwb, lawv thiaj muaj cai tuaj pov suab thiab lawv hais tias tsuas muab rau cov no pov suab lawm xwb, tsis pub cov tib neeg tuaj cuv npe pov suab ntxiv lawm. Yog koj yuav tuaj pov tau, koj yuav tsum yog ib tug member nyob rau hauv Lao Family tau ib xyoos, tau ob xyoos ua ntej los lawm mas koj thiaj muaj cai tuaj pov xwb. Yog li no, hnub no cov nim no tswv cuab no thiaj tsawg me ntsis, muaj txog li under li 100 leej xwb yuav tuaj pov suab rau hnub no. Hnub no yog hnub uas lawv yuav xaiv kom tau tus president thiab tsib tug board los mus tuav lub koom haum, yog li no lub koom haum thiaj yuav tsis tuag. Vim hais tias tau peb plaub lub hlis no no tsis muaj cov board member thiab tus president los tuav lub koom haum lawm, yog li no kev ua hauj lwm kuj tu ncua los mus tau ib nyuag ntus lawm thiab txhua yam los kuj yog maj kawg nkaus lawm, yog li no lawv thiaj li yuav tsum xaiv hnub no los mus xwb. Kuj tseem tshuav me ntsis, nim no uas rumor kuj tseem hais tias tshuav me ntsis plaub ntug nyob rau ntawm koom haum no lawv tseem yuav tau los mus keb khais, tiam sis lawv yuav tsum xub xub los mus tuav tsa kom tau tus president thiab cov board no thiaj li yuav paub los mus muab lub koom haum no khiav hauj lwm los yav tom ntej. Yog li no kuv yuav coj peb mus saib saib kev xaiv tsa hnub no tau tus president yog leej twg thiab cov board member yuav los mus tuav lub koom haum tom ntej no. Ib pliag no kuv coj peb mus saib. Ces yog li ntawd cov nej tuaj thiab cov peb xaiv tim no peb verify number tag lawm na, peb muab pab kaj rau nej paub hais tias tus number yuav zoo li cas rau tim no, es nej saib na. Tus number ib yog tau 14 xiam, tus number ib yog Npis Xyooj 14 xiam, number ob yog Tub Lis Lauj 20 xiam, number peb yog Hawj Vaj 17 xiam, number plaub John Vib Lais Thoj 10 xiam. Tsib tug uas hnub no raug xaiv los ua cov board lawm na, es nej npuaj teg rau lawv los tau mas. Number two, Xyoo Tub Xyooj. Number two. Number two, Xyoo Tub Xyooj. Number two. Number two, Xyoo Tub Xyooj. Number two. Number two, Xyoo Tub Xyooj. Number one. Number one, Tub Xyooj. Number one. Number one, Tub Xyooj. Hais tias Tub Xyooj tau 53 xiam, Xyoo Tub Xyooj tau 35 xiam, txhais tau hais tias nej tus pab thas koom haum Lao Family yog Tub Xyooj. Thov nws sawv ntsug, nej npuaj teg rau nws na. Nej txhob maj, nej txhob maj, los thov lawv tes tas txhob maj thiab, kuv hais ib co lus peb suav cov member sib steering committee na, cov peb los kho zaum no. Los sawv ntsuas, los sawv ntsuas. Congratulations. Nej twb paub tias nej yog muaj cov no lawm, poj niam thiab txiv neej, cov no yog cov xoj mas xij, ho phe yus uas tuaj kho zaum no na, nej sawv daws paub, nej yuav xav thaij duab los thaij, nej xav pom nej los pom. Ok, nej no. Tam sim no los nrog rau uas director Koj Looj tham peb los, nim no uas nws yog tus uas tuav nim no uas ua hauj lwm rau lub koom haum no, nws yog ib tug uas nim no uas staff nyob rau no kuv nrog tham peb los. Ua ntej no uas koj tham me ntsis txog ntawm, wb yuav tham me ntsis txog ntawm cov uas committee ua ntej. Cov committee uas lawv tuaj tab no yog nej uas no txiav txim siab li cas nim no cov no thiab cov zaum tas los no nws ho txawv li cas lawm thiab. Cov committee no mas lawv hu ua Membership Steering Committee, lawv yog cov member nyob no ntev ntev lawm xws li muaj Kaus Lim Niam Mus Huas, Kaus Mus Dav Vaj Yeeb cov no mas lawv nyob hauv no thaum chiv keeb lub koom haum no los lawm no na. Ces muaj ib co tom qab no mas los tshiab tiam sis mas lawv yog ib co pay dues member, txhais tau tias yog tuav lub koom haum no na. Muaj ib co mas yog tub lag tub luam, ib co mas yog tsis ua tub lag tub luam sis tuav lub koom haum no, ces peb hu ua cov tias them nyiaj rau lub koom haum no, tuav lub koom haum no los ntev lawm. Ces cov committee no yog cov member, ib txwm yog member nyob lub koom haum no los yog? Ib txwm yog lub member thiab ib txwm yog tsim lub koom haum no, ib txwm lub tsev no los yog lawv yog cov yuav lub tsev no no na. Koj ho ib nyuag piav mus rau cov zaum tas los no ne, cov committee zaum tas los no ne nws ho yog cov zoo li cas thiab ho xav zoo li cas? Zaum tas no mas yog cov board member, ho cov board member yog cov los mus ua cov khiav cov hauj lwm. Wb tso qhov no tseg lawm, wb mus rau cov board member zaum tas los no, kuj pom tias muaj ib leeg xwb, zaum no ho muaj tsib leeg lawm no, zaum no uas yog ib co tawm los cas? Koj hais cov muaj member, cov board los? Ok. Zaum tas no los yeej yog yuav coob coob thiab, coob tib yam. Zaum tas no mas tshuav plaub tug board nyob na, tshuav plaub tug board nyob, ho dua li cov mas xaiv tag nrho thiab no tib yam, txawv tsis ntau li. Zaum tas no yeej xaiv tus pab tha ib tug, tab sis mas cov board tseem yog cov qub thiab no, yeej coob tib yam nkaus li. Tiam sis zaum no mas tos ua cas neb pom li rau leej xwb vim tias peb muaj peb tug yog neeg txawv teb chaws lawm. Ib tug mas tseg rau poj niam los, ib tug mas tseg rau tus young adult no mas 25 xyoo rau hauv lawm yuav tsum yog cov hluas hluas no na. Ces tsib lub position nyob no ces tam sim no thiaj xaiv rau tus los xwb, ces yog ua ke thiaj yog 11 leeg. Peb tug neeg txawv teb chaws los yog hu ua neeg Amelikas yom? Non Hmoob tiam sis cov ntawd cas ho tsis xaiv? Cov no mas vim tsis xaiv cov no mas yog peb mus caw cov neeg tias txawj neeg ntse, neeg muaj quality, neeg muaj qualification tuaj es thiaj pab tau lub koom haum, vim tias lub koom haum no yuav tsum muaj cov neeg ntawd mas thiaj li thov tau nyiaj txiag los pab lub koom haum no na. Yog hais tias peb muab xaiv no ces thiaj tau nyiaj rog li xwb no ces peb caw cov neeg tseem ceeb xws li cov neeg professional tiag tiag tuaj no. Ua li yog lawv cov hnub no tuaj xaiv ne lawv yuav ua li cas lawv thiaj li qualify tuaj xaiv ua ib tug board member? Yuav ib tug board member no mas yuav tsum yog ua summer six, ua member rau hauv Laus Family no them nyiaj los yog hais ua cov member na ob xyoos, ob xyoos mas thiaj li qualify los ua tus board member no. Ho yog tus los ua tus part time mas yuav tsum yog ua membership rau Laus Family plaub xyoos. Ces cov no mas peb muab xyuas zoo zoo lawm yuav tsum yog neeg nyob rau Minnesota, yuav tsum yog txhob muaj criminal record, yuav tsum yog membership ob xyoos los yog plaub xyoos mas thiaj li qualify los khiav hauj lwm, khiav rau cov board no. Zaum no uas zaum tas los no kuj muaj los plaub leeg, zaum no tshuav Tub thiab Soob Tub nkawd ob leeg xwb, nkawd muaj ob yawg ntawd nkawd ua li cas lawm nkawd ho tsis los xaiv lawm? Zaum tas no mas yeej plaub leeg tiag, tiam sis tom qab no xub no no ces yeej tseb tawm tab sis mas zoo li Looj Pab Thas Tswj Pheej nws tsis kam tuaj lawm, nws tias zaum tas no mas zoo li tias ua tsis ncaj ncees, tsis zoo li tsis qhib lub box ntawd ces nws tsis kam tuaj, nws tsis kam rov qab apply tuaj, nws tseem tos qhib nws lub box seb yog li cas na. Qhov ob ntawd, tus thib ob mas yog tus hu ua Nyiaj Tsheej Vaj na, tus no mas nws ha npaj hais tias nws yuav tsis run vim tias thaum zaum no kiag ces zoo li lawv tso ob peb tug neej tsa Hmoob Vaj tuaj rau hauv na, ces tso neej tsa tuaj hauv ces tias yog li twb tso ib tug tuaj lawm ces kom nws txhob run lawm no na. Zaum no cov yeej hnub no ces yeej lawm, yeej tsis pending for ib qho legal action dab tsi ntxiv li lawm yog? Raws li txoj cai lub koom haum no mus ntsib tsoom kws li choj thiab tej nom tej tswv mas tsis muaj pending dab tsi vim lub koom haum no yog non profit thiab ho yog membership koom haum, ces membership vote cov neeg los mus ua member, vote neeg tawm lawm no na. Ces tam sim no ces member los vote li no ces lawv tias twb toob raws koob maim lawm tiag tiag, ces tsis muaj pending dab tsi lawm, tshuav plaub tshuav ntug na, tshuav ob peb yam plaub ntug vim tias yav tas no lwj tab tsuas li tsis twb toob, tshuav qhov ntawd lawm sis mas tau pab npuaj tshiab no ces pab npuaj tshiab no mam mus hais. Tswv cuab hauv lub koom haum kuj xaiv tau koj los mus ua tus tuav lub koom haum no mus rau yav tom ntej, koj qhov uas priority los qhov uas nim no goal thib ib tshaj plaws koj yuav los ua yog dab tsi? Hais li no na, tseem tshiab tshiab ces yeej tsis tau paub hais tias yuav ua li cas, tab sis yog lub hom phiaj es kuv xav thiab tias los lawm ces qhov thib ib tshaj plaws peb yuav los ua no ces yuav los daws tej teeb meem uas muaj muaj ua ntu zus los no, yog muab tej ntawd coj los saib thiab rov qab los saib peb phau bylaw ib lwm, rov qab revisit. Vim rau qhov tias peb phau bylaw no mas peb muaj 90 hnub xwb thaum peb take office. No ces peb muaj 90 hnub xwb no ces peb yeej yog sij hawm tsawg heev, yeej vim yog tias peb muaj lub July 4 no ces twb los kiag ntawm niaj hnub tam sim no lawm thiab ces muaj ob peb yam peb yuav ua sai sai tam sim no ces lub hom phiaj thib ib ces peb yuav review ces yog daim bylaw na. Peb yuav review daim bylaw peb muab kho rau es kom hais tias kom 90 hnub ntawd kom peb ua kom tiav. Tsis tas li ntawd no ces peb lub July 4 los niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob niaj hnub hu hais tias hnub twg peb mam li pib no ces peb yeej pib qhov no tam sim no mus li thiab. Ib tug xwb ua tsis tau na, yog a xais tag nrho tsoom Hmoob sawv daws thiab cov coj noj coj ua txhua leej txhua tus, cov nom cov tswv lauj, cov laj mej pej xeem lauj, cov membership lauj, txhua leej txhua tus, peb los muab peb cov tswv yim tso tag nrho ua ke peb mam li ua thiaj li yuav tau. Xws li koj uas twb ua rau hauv lub koom haum no tau qhov ntev los lawm thiab? Kuv ua le kha rau hauv lub koom haum no yog peb xab maim uas pab thas na, ces yog 8 lub xyoo, pib xyoo 2002 lub 1 hli ntuj vas thib 15, ces thwm los en rau pab thas Nkaj Huas no thwm ces yog lub 2 hli ntuj vas thib 15 xyoo 2010 no ces tau 8 xyoo nkaus. No uas kev pom 8 xyoo los no kuv kuj hnov tej nyuag rumor rau pem hais tias lawv muaj ib co cav npas cov npas los nyob lub koom haum muab pauv lawm, qhov pauv tau tsis ntev los no kuj pauv mus pauv los thiab no. Muaj thiab nej puas rov qab los kho kom mus li cov qub lawm? Hauv bylaw no no mas peb yeej muab pauv raws li tej lab thwm ntawd lawm na, tiam sis mas phwj kom yav tom ntej no tsis txhob muaj conflict of interest los yog hais tias txhob muaj qhov chaw hais tias vim yog kuv nyiam li no es kuv kho li no no na, es tsis yog tsoom Hmoob sawv daws kho, tsis yog tsoom member sawv daws kho no no ces peb yuav tau muab coj los xyuas zoo zoo es kom haum mus qhov twg peb ua qhov ntawd es peb muab coj mus zwm tseg es kom txawm yog hais tias tau tus tshiab los los thiaj li tsis txhob muab pauv ua dog ua dig raws sawv daws siab nyiam es kom txhob muaj tej teeb meem uas zoo li peb muaj no los. Cov npauj sawv daws yeej yav tas los lawm txhua leej txhua tus yeej siv zog tso qav tso lus tseg, yeej tuaj siv zog rau lub koom haum no kawg peb thiaj nyob txog hnub no, tiam sis peb yuav tau muab peb tus bylaw no coj los ua kom khov kom tseem ceeb es kom tsis txhob hais tias leej twg xav pauv li cas hnub twg los pauv tau. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau thiab.